Urones aspirantes a presidente. Los presidentes mais destacados, Peña Nieto e Ypsilon Lito, los demás sepa la bola quienes são probablemente la competencia. Estos conches madres no pierden el tiempo miran a damas como salen xinga. É o primeiro Urón mais astuto, debil de estudiar em México hablando exactamente de político. Te perguntarás por quê, porque quem sabe como lego a ex igualito como quando alguém desaparece em Latinoamérica nadie sabe. Pero mira no amos outro aspirante a presidente no sabe como liso pero lo logro. Mientras tanto los urones, oral e perro traz vacas, les estão aplicando la que todos querem los juegos, una s. E se lhe acabou o sexenio a Peña Nieto e se saliu. Estanta la transa que uno no avanza. Aura lo tenha decido aplicá-la de corre que te alcanzo. Mientras tanto anlo, e te dije que la 4 tesis jala. É o último Urón disse. As uma que na eu também quero. É o Urón te saluda. Olá, guapo. Gracias por ver. Que tengan buenas noches, dias ou tardes.